Tini March talni pha salo kwtal BJP hapang khabaimani yagulo saltamni bagwi kwthar assembly o adhibeshon achuklaimani. Phiyaba o puilani sal kwthar assembly bisingono kaisa thwngkwrwngni bodol bai tei kaisa thwngkwrwngni bodol rok kha koilaimani nukjagwi phaikha. Phiyaba o kokno jotono sawi mano, 33 seat bai BJP hapang khapano tei Tipra Mothani 13 jona MLA rokno yago mochomnani naimani a kok jotono sawi mano. Phiyaba Tipra Mothani sanmung tamo, abo to norok jotono kaham khlai sawi manano hwnwi kha khlaio. Phiyaba tini kok khursatai hinkhe tamoni bagwi Tipra Mothani 13 jona MLA rok assembly bisingni ongkhorwi thangnani nangkha. Sanani thangkhe sitting arrangement khlaijakya tei borom hayakeba respect rwjak liya birodhi dolni MLA rokno tei birodhi dol MLA rokni kok najakya. O kokno twisi tini assembly bisingni ongkhorlaimani kok. Phiyaba tabuk sanani thangkhe mungsa demand kwrwi. Omo hai kisa kok nalaiyani bagwi se Tipra Mothani MLA rok assembly ni ongkhorwi manu hwnkhe bisiba hayakeba 5 year romwi hapang chalogwi thangnani tamo se wngno BJP hapang. Puilani salono Tipra Mothani phan hayakeba Tipra Mothani power o 13 jona MLA rok phunugwi rwkha. Kok thaisa najakya wngma bai o Tipra Mothani 13 jona MLA assembly bisingni ongkhorwi phaimani mampli norok jotono swrai swrai khe nugwi mankhwna. Phiyaba o kokno tabuk Bubagra Pradyot sama kok tongo, 13 jona MLA baino assembly kwlwi rwnai. Phiyaba tini puilani salono 13 jona MLA assembly ni ongkhorwi phaimani nukjakkha. Phiyaba Tipra Mothani demand constitutional solution rwya hwnkhe o 13 jona MLA no karwi BJP hapang chalogwi da mano, abo se tabuk kok kasanai. Sanani thangkhe sitting arrangement khlaidi hwnwi borom gwnang MLA Animesh Debbarma o kokno samani. Phiyaba o kok thaisa najakya wngma bai se 13 jona MLA assembly ni ongkhorwi phai mano hwnkhe o 13 jona MLA rok bisiba hayakeba 5 year BJP hapangno chuda chubano, abo norok tamo wansuk tei abo wda wngno thinang se sawi mannai. গত 2 দিন আগে বিধানসভায় এসেছিলাম এবং আমাদের sitting arrangement সম্পর্কে আমি মাননীয় সচিবের কাছে বারবার আবেদন করেছিলাম যে আমাদের এই প্রথম সারিতে তিনজন বসবেন এবং তিনজনের বসার সুব্যবস্থা নেই এবং বিরোধী দলের দলনেতা যে বসার সুব্যবস্থার জন্য আমি বলেছি, আলাদা করে এটা যেন চিহ্নিত করা হয় এবং পেছনের দিকে এখানে চারজনের ব্যবস্থা হয়েছে, কিন্তু তাদের পা রাখার যে বিষয়টা, কম্পার্টমেন্ট, এই বিষয় নিয়ে আমি বলেছি। কিন্তু আজকে এখানে এসে দেখলাম যে সমস্ত ব্যবস্থাপনা গ্রহণের কথা ছিল, একই ব্যবস্থাপনায় ওনারা বলছেন এখানে বসার জন্য। এই সম্পর্কে আমাদের আলোচনার দরকার। আমাকে বলা হলো যে একটা কম্পার্টমেন্ট যেটা একটা দলের জন্য রাখা হবে, আরেকটা কম্পার্টমেন্টে গিয়ে বসার কোনো সুবিধা নেই।